Nawr, o'n i fod drawn Iwerddon ddoe, ddim yn helpu tîm Cymru, yn helpu tîm Iwerddon, achos mae gen i deulu dwi'n dod o dras Gwyddeli, dwi'n dod o deulu obese. Ond, yn hytrach, fi wedi bod fan hyn, yn edrych am clipiau nid jyst gyda'ch cyfer chi, ond hefyd ei gwestiwn Lisa Gwilym! Hey! Lisa, mae gyda ni lot o bethau yn gyffredin. Mae gen ti lais melfedaidd, mae gen i lais. Ah. Mi ti yn gyflwyn rhaeg ar ectau. Dwi'n gyflwyn rhaeg ar ectau hefyd. Yeah. Ectau fel Radio Cymru, ond yn well, fel dyn ni'n hoffi dweud. A hefyd, mi ti wedi ennill gwobrwy o'r gyrru o'n 1-5 cyflwyn o ectau. A fi heb hyn o'n cael yn nominatio. Oh. Diolch, wastad croeso yn y gogledd, wastad croeso yn y gogledd. Oedden ni gofyn ti cwbl o gwestiynau, mae lot o bobl yn wahanol, lot o bobl yn hoffi cwn, lot o bobl yn hoffi cathod. Yt ti'n casau cathod, ond mae gen ti rheswm yn does? Dwi'n casau cathod am y rheswm syml, nath nhw ladd yng nghyngod i gyd. Pedwar ohonyn nhw. Sionyn, Modlen, Sally a Mali i gyd yn mynd, oherwydd rhyw gath. Mae'n un noson, nath o'n ei wneud. Naci, mae hyn dros gyfnod o rhyw bedair blynedd. Negoch chi'n sylwi bod yna patrwm yn datblygu. Dwi'n fel CSI Cibyn, chi'n gwybod beth sorto'r holl beth allan. Nath mae gynnu ni glip, nath o'n ei ffindio'r gath oedd yn gyfrifol. Iawn, ti'n ei llawn i gyfeithio? Wel na, yn dan am y gath yma yn saff iawn. Dyma'r diwrnod nath o ddarganfod bod chi'n mynd i stopio cael cwningod fel anifeiliad anwes. Dyma o'n dod fyny fan hyn. Y gath mwyaf blin yn y byd. Ydych chi'n barod? Mae flin o'r tem. Yna, Christian Ola o'r tem. Sôn am gathod, maen nhw'n dweud bod nhw'n anifeiliad clyfar, maen nhw'n ystwyth iawn ac yn y blaen, ond maen nhw'n gallu cael beth sy'n cael ei alw'n shame. Mae gennym ni gath yn un, yn ei bach o shame efo'n un. Y syniad ydy, maen nhw'n mynd i neidio yn hawdd iawn, dyna ddia pawanau dros. Licio hwnna. Oedden ni'n ddreofn i ti gwbl o gwestiynau, un peth nethu ddarganfod. Pan o ti'n fach, oedde ti eisiau bod yn astronaut? On. Pam? Wel, achos o'n i'n hogan fach, o'n i'n gweld y lleuad mewn yr awyr. Mae'n oes o'n neis mynd draw i'r lleuad. A wedyn, ie, o'n i'n mwynhau gwyddoniaeth. Felly, o'n i'n meddwl, pam ddim? Pam ddim, pam ddim. Un o'r peth maen nhw'n neud ydy, maen nhw'n cael chi'n gyfarwydd efo bod yn weightless. Maen nhw'n mynd yr awyr yn y lan a lawr. Mae'r un effaith yn cael ei greu os ydych chi'n neud loop the loop mewn awyr. Neu os ydych chi'n hedfan o'r gogledd lan i Gaerdydd hefyd. Mae gynnu ni glip fan hyn, eisiau bod yn ofalus iawn. Cerwch lygad ar y ferch ma'r chwith nawr, dim yn tymor rhydd a. A mae'r awyrau nawr yn mynd i neud. Afddiach. Be fi'n hoffi ffrind i'r chwith yn trefo'n cwl. Shema. Mi ddethon ni ofni ti os ydych chi'n chwarae chwarae yn ysgol neu cymryd rhan a nes ti dweud na. Er nes ti drio'r naid uchel achos gwrth yn rhyfedd iawn am merch Cymraeg, ti'n dal. Ydw, fel. Pam y naid uchel felly? Dwi'n gwybod. O't ti'n dda? Na, dwi'n mynd neud chwarae yn dan. Mae gynnu ni glip, mae'n stopio'n ameiliad, iawn, mae hi'n rhedeg fyny'n iawn. Yn dda iawn. Lle ti'n fawr athyn anghywir fan hyn? Yn i ffenni oedd yn gallu gwneud hwnna. Mae Lisa Gwilym wedi gwneud gyrru ralio. Mae'n mynd i bach, ond ti hefyd yn gwneud stunt. Ges ti ddim fwrw drosol gan fys yng Nghaerdydd. A cerdded o'n an iawn yn dod? Faith. Yeah. Faith. Ti'n cofio? Do. Ar Street Westgate yn y Mill Stadium y Millennium. Ac o'n i'n disgwyl i'r traffic basio a nes i sefyll yn y bus lane fel mae rhywun. A mynd i nesaf mae'n y fws. Double decker yn dod a dwi'n y pwdl. Dyn nhw'n hoffi stopio yng Nghaerdydd y gyrwyd. Dyn nhw ddim. Ond dwi yma, dwi yma. Oedd o'n rhywbeth debyg i'n sy'n angen y sain fan hyn, oedd rhywbeth yn debyg i hwn. Drychwch ar y boi yma nawr. Croes i'r ffordd, mae'n goliad i'n stopio, yn hollol ddiogel. Oedd o'n rhywbeth fel yna? Eitha tebyg. Cofio. Nawr, yn ola, mae gynnu ni glip, neu llai o Masters in France a Race Horses wedi gwneud EP arbennig a'i fideo diweddara nhw. Neu, clip o rhywbeth sy'n sôn efo Chewbacca. Chewbacca! Chydym yn unwaith, ond i'n meddwl sy'n ni'n neud yr eitha fe nawr. Mae'r geinfed tro, dwi'n meddwl, ni wedi ffeindio rhywbeth sy'n sôn efo Chewbacca. Pawb yn caru Chewbacca. Pawb yn caru. Gynnu ni dro'r fyny. Beth sy'n neis i, mae'r ymgais gyntaf ddim yn dda iawn. Dwi'n meddwl ffôn, ni'n drio fe nawr. Mae'n sôn efo'r eitha ni'n cyntaf. Falle. Hei, Chewie! Hei! A dyna ni, Lisa Gwilym, Dan Glyn, newyddion o we.